Dumela abuti. Dumedisa bana. Dumelang bana. A le siame go ithuta Setswana bana? Sa ntlha, a o gakologela mafoko a latelang. Ntshala morago ka go bua. Sebaga, manyena, hutse, sepatšhe, jaanong a re ithuteng mafoko a mangwe a mantšha. Ntshala morago ka go bua. Jase, dibutsi, sekhafo, lebanta, sekhumba. Go siame. Jaanong ke nako ya gago. A o ka batla phetolo e e siameng? A ke A, B kgotsa C? A. O nepile. Mme A ke eng? A o ka batla phetolo e e siameng? A ke A, B kgotsa C? C. O nepile. Pele re fetsa, ke nako ya polelo ya letsatsi. Ntshala morago ka go bua. O apara eng kwa lewatleng? O apara eng fa pula ena? O tsamaya ka eng go ya kwa losing la lewatle? Wa bona go motlhofo. Ke nako ya go buisa le go kwala. A lona le dibuka tsa lona bana? Sala sentle abuti. Sala sentle. Salang sentle bana. Go fitlhela re kopana gape. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to. Re mo kgweding efe?